Ini kan Mimi dekat dengan makam nih, mohon maaf ya Mi. Ya. Kan jualannya sampai malam nih, sampai Ya. jam 12. Ya. Nah selama jualan di sini pernah ngalamin kejadian aneh nggak Mi? Enggak sih, alhamdulillah. Enggak. Cuman kadang-kala tidur di sini, alhamdulillah. Kalau ada yang meninggal itu petandanya itu monyet kera. Gimana maksudnya? Ya kuku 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 kuku. Tandanya itu? Iya. Itu malam Mi? Besoknya ya tergantung. Oh. Kadang maghrib, kadang tengah malam, kadang itu. Dulu mah nggak ngeh kayak gitu. Oh. Tapi Iya. tiap hari kita Dengerin gitu. bukan dengerin, kita ingetin tiap ada. Kita teliti Iya, gitu ya. kita bayangin kita Oh. itu ya, kita resepi. Oh, kalau ada monyet kayak gini tuh berarti ada yang meninggal. Iya, suatu saat besoknya juga ada. Itu yang Kalau bersuara itu semua keranya atau Iya, ribut. ribut? Iya. Oh. Petandanya tuh ada yang meninggal. Ribut kayak gulak Mi atau gimana? Ya iyalah, berantem. Oh. Entah tengah malam, entah jam berapa aja waktunya tuh. Berarti kemungkinan yang meninggal ya jam segituan. Oh, gitu. Dulu mah aku nggak nitiin banget kayak gitu tuh, nggak Kayak- mikirin banget. kayak itu mah biasa Ya. gitu ya. Ternyata setiap ada keributan Ya, monyet-monyet di sini ada yang meninggal. tambah ingetnya tuh waktu corona aku jualan di sini tuh, orang-orang mah pada bangkrut, kita mah alhamdulillah dapat rezeki. Amin, alhamdulillah. Karena waktu corona itu semua tutup semua, kita alhamdulillah jalan ya, berkah barokah, dapat rezeki. Kopi beli 2 renteng, 1 renteng, kita siaga, tapi nggak ada rariungan tuh. Ya, diminum dulu Mi. Boleh, nanti masih panas, tenang. Oh gitu. Jadi lanjut. Boleh, lanjut. Oke Mi, selain tadi kan ada tanda-tanda atau isyarat yang akan meninggal itu keranya ribut ya Mi. Ada enggak Mi? Misalkan mendengar suara-suara aneh selama di sini Mi. Alhamdulillah nggak ada, karena nawaitunya baik, kita dapat kebaikan. Nggak ada yang lihat ini dan itu, alhamdulillah nggak ada. Jadi nggak pernah ya Mi. Ya, lebaran aja anak-anak ketakutan karena wujudnya tinggi hitam, aku mah nggak ngelihat. Maksudnya anak-anak tuh anak Anak-anak main apa tuh ya, istana balon tuh, sampai nangis banget. Nangis, katanya ada yang di pohon beringin itu tuh yang di pohon beringin Oh yang itu Mi. ya, itu sebelahnya ada rumah istana balon. Anaknya sekitar umur 3 tahunan kalau nggak salah, Masih kecil ya Mi ya. si kecil, dia main sendiri maghrib. Saya lanjut ke ini nih, masalah kera di sini. Ya. Nah, di kera di sini jumlahnya sekarang ada berapa Mi? Sekarang mah tinggal 7 ekor, tapi yang di kutub cerita hikayat mah dulunya manusia ada 41 yang jadi kera Dulunya tuh. dulunya. Berarti harusnya 41 dong Mi. Itu yang di kutubnya Oh. manusia jadi kera. Hmm. Sekarang mah tinggal cicit-cicitnya, kemungkinan yang dulu di kutub mah kemungkinan udah kembali ke asal, nggak tahu. Ke alamnya gitu. Ke alamnya kemungkinan, aku juga nggak tahu. Jadi sekarang mah ada 7. 7 ekor. Itu masih berkembang biak nggak Mi? Alhamdulillah, yang paling kecil Marcelo. Ada. Ada Ada berapa Mi yang kecil? 1. 1. Iya, Oh. alhamdulillah 7 itu sama yang kecil. 7 itu sejak sekarang aja apa sejak dulu? Sekarang. Dulu mah waktu kita jualan mah masih banyak. Oh, masih utuh. 41 Mi. Enggak. Enggak. Kalau nggak salah semenjak kita jualan di sini kita nemuin kera itu waktu kita aja ya. Iya. Nggak ngelihat yang dulu-dulu. Iya. Kalau nggak salah 18. 18. Tapi Berarti Mimi pertama kali nih buka warung di sini itu ada berapa Mi? enggak pertama kali sih. Oh enggak. Enggak, maksudnya kita kalau lebaran mulai jualan aja kita tuh. Mulai jualan di sini. Ya, mulai jualan masih di banyak. sini masih banyak.
Kalau Ada nggak salah ada segitu 18. 18. Terus kita kalau udah selesai lebaran kita pindah ke kantin. Iya. Nanti lebaran lagi ke sini lagi. Udah lebaran pindah lagi ke sekolahan. Sekarang mah off di sini aja. Jadi udah dilepas yang di sekolahnya. Dah dilepas. Dikasihin ke siapa, Mi? Diambil bukan dikasihin, diambil. Kirain teh dikasihin ke saudara gitu. Oh, Biar ya, dapat usaha gitu, Mi. orang kita di situ jaya rame. Tapi nggak apa-apa. Mungkin rezekinya ada di sini ya, Mi ya. Tapi alhamdulillah lebih dari perkiraan. Di tengah Banjar masih ada orang yang jajan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, ngurangin tenaga. Kalau di Iya. kantin itu masya Allah capeknya luar biasa, walaupun dapatnya duitnya banyak. Di kantin itu tenaga nomor 1. Repot ini, Mi, ngelayanin gitu. Yang repot belanja, repot layanin, repot bikin kue. Kalau kita nggak jualan yang namanya ciki-ciki itu nggak ada nilainya. Oh. Kita mainannya terigu. 25 kilo itu nominal itu 4 hari habis. Beras juga 25 kilo itu 2 hari. Tapi alhamdulillah sekarang capeknya udah selesai karena diambil kantinnya. Gitu. Jadi lebih santai di sini berarti ya, Mi ya? Lebih santai, lebih tenaganya fresh juga. Alhamdulillah. Dulu mah ada yang ngebantuin 2. Ada asisten gitu, Mi? Ada, iya. Oh, lagi di kantin mah. Iyalah kalau sendiri nggak kuat. Oh, gitu. Dua, Boleh, Mi, dua diminum orang. dulu nggak apa-apa, Mi? Pinter ya. Jamu apa itu, Mi? Pengen tahu, aku pengen tahu. Kepo, Mi, kepo. Iya. Berhubung aku lagi menstruasi, biar Iya. darahnya lancar, aku minum kunyit asam. Waduh, itu luar- Boleh yang para wanita boleh coba ya. Iya. Kalau sakit perutnya boleh minum ini, insya Allah sehat. Bukannya jamu awet muda, Mi? Awet muda mah ya tergantung kita pikirannya. Oh, Toh kita gitu. aja udah umur 47. Kayak umur berapa ya? 17. Amin. Terima kasih atas doanya. Mudah-mudahan awet muda, Amin, amin. tapi tidak menolak tua. Amin, Iya. amin. Iya. Inilah aku. Itu mah udah kodrat Iya. tua, Mami. Iya. Udah Karena alami. bertemannya sama anak-anak. Anak TK juga mampir. Oh, gitu. Anak SD juga mampir. Anak SMP, anak SMK. Jadinya awet muda. Tapi nggak menolak tua. Iya. Boleh. Ayo mampir ke sini. Iya, Mampir pokoknya ke jangan Banjar. lupa mampir nih ke warungnya Mimi LP Mm-mm. paling ujung dekat Balong. Namanya Balong apa, Mi? Balong Surya Negara. Surya Negara. Oh, Iya. bagus namanya ya, Mi. Bagus. Karena di sini gurunya orang Cirebon. Orang Cirebon. Mm-mm. Wah. Petilasannya tuh. Jadi Mimi dapat cerita tentang kera-kera yang dikutuk itu dari sesepuh dulu gitu, Mi? Oh iya. Sebelum aku lahir aja udah jadi monyet. Tinggal hikayahnya aja. Ya waktu Mimi kecil keranya banyak, Mi? 41 ada? Banyak Banyak. masih keturunannya masih banyak. Oh, gitu. Lama-kelamaan mungkin pada ini ya, Mi ya? Mungkin ada yang pada pindah gitu ya. Bukan pindah, kata orang ngerti mah, kata orang yang punya mata batin mah kembali ke asal. Oh, gitu. Kan? Kembali ke asal ya nggak tahu kembali ke asalnya kemana. Masanya kemungkinan kalau mati ada batangnya, Gini mah nggak ada gitu. nggak ada. Jadi hilang tanpa kerana kalau kata orang Jawa. Iya. Menghilang tanpa jejak gitu ya, Mi? Hilang tanpa jejak. Tapi yang hari-hari aku kasih makan tinggal 7 ekor. Saprol, Beruk, Luna Maya, Surti, Mariati, terus Ucil, terus Marcelo yang paling kecil itu. Pas Tinggal 7 ya, 7. Mi ya? Iya, makanya apal. Itu Marcelo yang paling kecil. Iya, yang badeg banget tuh. Biasanya enak tuh ya. Iya, tadi udah makan. Kebetulan sekarang nggak ada ya, Mi ya? Iya, udah Biasanya makan. jam Udah berapa, Mi, pada kesini, Mi? makan. Habis duhur lah. Habis duhur. Kiraan. Iya. Kebetulan ini jam 1-an, teman-teman. Harusnya ada kesini, cuman sekarang lagi kosong. Ya kadangkala sih keluar, kadangkala Biasanya kalau nggak ada kemana, Mi? ke pohon atau main.
Ke pohon atau ke mainnya ke mana, ke jalan? Ke sana, ke ujung sana, Oh, ke dekat ujung. jembatan. Oh gitu. Oke, kita cek dulu ya Mi ya, barangkali ada di sini Mi. Ya boleh, tapi agak jauhan. Nggak ada ini teman-teman. Nah biasanya kata Mimi Elvi itu ada di sekitar sini nih. Nah bahkan di ini juga di sini nih ngasih makannya nih, ada bekas pisang ini. Cuman lagi nggak ada ya. Itu ada satu tuh di atas tuh. Dan kera-kera di sini konon katanya dari cerita dulu, legendanya itu adalah kera-kera kutukan dari para prajurit yang membangkang pada seorang pangeran waktu dulunya informasinya. Di sana juga ada tuh satu. Jadi untuk waktu sekarang kera-keranya lagi ada di pohon. Wow, luar biasa ya teman-teman.